êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, msĕ si kâo thâo, msĕ si ñu pia kâo dôk bi mĭn ƀuh lu amiêt awa khua mduôn drei khăng blŭ hrăm hriê hŏng kâo. Đa đa dơ̆ng mơ̆ng čar Prăng, đa đa msĕ si phung amuôn adei, amai adei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi. Snăn si ngă klei ñu iêu, klei ñu blŭ hrăm, klei ñu nhắn tin msĕ si tlam ruê. Ñu lač, ơ amuôn, suaih mơh hĕ ih ară anei hĭn ti ala čar Siam, Thái Lan? Ơ amuôn, snăn kâo čiăng mtă kơ amuôn jih jang klei blŭ amuôn, leh anăn amuôn đŭng asăp, leh djăp bruă msĕ si knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng. Amuôn khăm gĭr yơh. Kâo mơak snăk amuôn ah. Snăn jing amiêt awa mơ̆ng čar Prăng ñu iêu kâo, ñu mtă mtăn kơ kâo dơ̆ng mơ̆ng tlam ruê. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn mâo mơh kơ klei ñu hưn mdah, leh ñu mtă ăt brei răng. Ñu lač snei, mâo msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu mâo knuă ñu, ñu khăm mâo CA ñu, djăp ala čar rŏng lăn. Snăn čiăng lač truh kơ 70% knuă Yuăn klin hlăm ala čar rŏng lăn. Msĕ snăn. Ñu lač snăn kâo dôk bi mĭn. Jih jang klei ñu lač amâo mâo jăk lŏ soh ôh. Snăn ñu ƀuh klei djŏ yơh. Snăn kơ jih jang klei anăn, leh mơ̆ng ala čar Mi ăt msĕ mơh. Snăn ti ala čar Mi adei mniê, ñu msĕ si ñu đuĕ thŭn 2004, ñu nao ti ala čar Mi, ñu dôk ung ñu mâo dua čô hđeh. Msĕ snăn, snăn kâo amâo mâo lač anăn ôh jih phung dua anăn, ñu mtă ñu mtăn kơ kâo. Snăn msĕ si sui leh mơh. Snăn hlăm brô thŭn dih ăt giăm mlan anei mơh, snăn jing mông anăn amĭ kâo luč. Msĕ snăn. Si ngă, ñu lač, ơ ayŏng, kâo ƀuh hlăm diih dôk čhưn, dŏ luč amĭ ih anăn, kâo dôk dlăng kơ jih klei diih blŭ hrăm čhưn, kơ jih klei diih msĕ si bi mguôp phung dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Kâo luh êa ală ayŏng ah, kâo ênguôt kơ ih, kâo hia kơ ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Ƀiădah kơ jih klei anăn amâo mâo pô ƀuh ôh, amâo mâo pô thâo ôh. Kâo tinei knŭk kna Yuăn klin dơ̆ng mơ̆ng ala čar dap ngư čư̆ čhiăng, tiŏ bi mdjiê kâo, tiŏ ăl kơ kâo, tiŏ ngêñ kơ kâo, lač kơ kâo msĕ si đăo Dega, lač kơ kâo msĕ si knuă phung FULRO ayŏng ah, ñu lač. Ƀiădah jih klei anăn, kâo yăl dliê hŏng ung kâo, kâo hưn hŏng ung kâo, ung kâo lač kâo khŏ, kâo ênguôt snăk ayŏng ah. Ya ngă, kâo ƀuh Yuăn dôk tui ngă jŭm dar kâo ti ala čar Mi anei. Snăn kâo nao mă bruă. Si ngă, bĭt anăn mâo mniê jŭ, mâo aê Mi jŭ, snăn jing Yuăn ñu bi mhač kâo dlăng hŏng aê Mi jŭ, leh hŏng mniê jŭ, găp kâo mă bruă, snăn aê Mi jŭ yua kâo, mniê jŭ yua kâo si yua hlŭn. Snăn tăp năng kâo ăt mâo klei wĭt lač, ăt mâo klei msĕ si čiăng bi pŭk, msĕ snăn, găp djuê êpul ah. Ñu lač msĕ snăn ayŏng khua. Snăn jih jang klei anăn, snăn kâo dôk bi mĭn, kâo dôk ksiêm, leh anăn kâo dôk dlăng. Si ngă, kâo amâo mâo lač ôh, ênuk đưm đă dih, msĕ si thŭn ñu pia 75. Snăn kâo mkă nao hriê boh blŭ ñu, msĕ si hŏng klei mrâo anei, klei truh, msĕ si ti ala čar Mi. Hlei pô, snăn kâo dôk hlăm sở di trú IDC. Snăn kâo ƀuh hlei pô, klei truh. Snăn phung amiêt awa khua mduôn, phung khua sang yang, phung mục sư dôk hlăm sở di trú IDC. Snăn diñu bi kƀĭn aguah. Mâo klei leh ruĕ bi kƀĭn ñu lač snei. Snei, Yuăn lač kơ drei hruê anei, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Mi, hlŏng ala čar Việt Nam. Yuăn lač msĕ si ti thŭn 2020 anei, snăn drei giải phóng Đêga, Yuăn lač. Ih ƀuh yơh, knŭk kna Yuăn lač msĕ snăn, digơ̆ lač. Snăn si ngă ih ñu čiăng lač anăn. Snăn bi hưn mdah ti anăp jih jang phung đăo điêt ti krah msĕ si sang kƀĭn sở di trú IDC. Snăn mâo wăt kâo, leh mâo lu phung ayŏng adei chấp sự mục sư mbĭt anăn. Khua sang yang đa đa mục sư. Snăn kâo dôk bi mĭn tui si kâo ƀuh ñu lač giải phóng Đêga, msĕ si ñu giải phóng miền Nam Việt Nam. Snăn yơh năng ai ñu. Snăn diih kâo drei bi mĭn, kâo dôk bi mĭn diñu bi rai yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, ñu amâo lŏ rông ôh. Ƀiădah bi ñu bi rai drei, snăn jih jang klei anăn, ala čar rŏng lăn ñu dôk dlăng sơlă mă. Kbŭt čar gŭm ñu dôk dlăng amâo mâo ôh. Kâo bi mĭn ƀuh msĕ snăn. Ƀiădah snăn thŭn lač anăn jing thŭn 2018, hmei mrâo msĕ si pôlis Thái Lan mă krư̆ hlăm sở di trú IDC. Snăn jih jang hmei 181 čô. Snăn kâo dôk mĭn klei anăn. Kâo dôk dlăng msĕ si ñu pia blah đuč kâo bi mĭn. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă. Snăn ka truh ôh thŭn 2020, ƀiădah thŭn 2019 hlăm brô mlan 11. Hlei pô djiê snăn jing ƀuh aê khua drei. Pô khua păn kŏ drei, anăn jing Y Kơ Ksơr, anak rông aê khua Êmăm Ñuôl. Snăn bŏ hŏng bi ngăt. Snăn ƀuh yơh đăng hlăm kênh YouTube, hlăm mạng, dôk dlăng yơh, snăn hmei bŏ hŏng klei ênguôt. Snăn mâo mnuih lač. Si ngă aê khua drei ñu luč leh, ñu rai, ñu răm, ñu djiê leh. Drei kĭ hră, kdŭn đuĕ wĭt mơ̆ng IDC, nao wĭt ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei hĕ. Tui si Yuăn čiăng ngă, anei kâo ƀuh luč leh ênguôt yơh. Drei amâo mâo anôk lŏ knang ôh, amâo mâo pô lŏ ba kŏ, amâo mâo pô lŏ ba lăn lŏ ôh. Snăn, mâo msĕ si khua sang yang, mục sư ñu lač, ñu djiê, lui ñu djiê, drei amâo dưi lŏ wĭt ôh. Kâo wĭt leh thŭn 2004, kâo nao ti ala sang war, năm ha pluh thŭn, kâo lŏ wĭt anei knŏng djiê yơh. Ñu djiê, lui ñu djiê, drei ăt klei drei, drei khăm ngă yơh. Snăn kâo ƀuh bŏ hŏng klei knang. Snăn găp ni pul ah, snăn kâo ƀuh jing si ngă, klei anăn jing tal sa. Klei djiê, ama gơ̆. Leh anăn dơ̆ng, lŏ djiê mơh jing anak gơ̆ jing Y Thom. Mâo msĕ si dua thŭn êgao ti tluôn. Snăn bi Y Thom djiê si ngă jih jang diih kâo drei ƀuh. Snăn jing ñu lač djiê djŏ Covid. Ƀiădah djiê djŏ Covid anei lĕ, amâo mâo djŏ ôh ƀuôn sang, amâo mâo djŏ ôh yang ƀuôn lu snăk mnuih ti ala čar Mi. Ƀiădah djŏ msĕ si Y Thom, anak aê khua Y Kơ Ksơr. Snăn drei bŏ hŏng klei bi ngăt. Leh djiê anăn amâo mâo guôm ƀô̆ ôh. Pŏk ƀô̆, ƀiădah lač djiê djŏ YouTube, djiê djŏ pap mñai, djiê djŏ msĕ si kơ klei ñu pia Covid-19, msĕ snăn găp ni pul. Snăn jih jang klei anăn. Anăn knhal tuč, kâo mă mơ̆ng klei msĕ si amiêt awa drei dôk hdĭp ti ala čar Prăng lač 70% knuă Yuăn, brei amuôn khăm răng. Leh anăn msĕ si adei dôk ti ala čar Mi, adei mniê lač kâo amâo lač anăn ôh, wăt awa ti čar Prăng. Si ngă ñu lač, 70% knuă Yuăn hlăm anei. Kâo lač kơ ung kâo, ung kâo lač kâo khŏ. Ya gơ̆ tơl mâo msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn diih dlăng yơh, brei diih dlăng. Phung wĭt mdei, drei lač djŏ, ñu huă êsei Yuăn, ñu mnăm êa Yuăn, ñu pĭt sang Yuăn, khách sạn Yuăn, ti ala čar Việt Nam. Djŏ ñu wĭt ñu djiê. Yuăn ngă êa drao. Ƀiădah ih dlăng yơh truh ti ala čar Mi hlei pô. Snăn msĕ si ayŏng Y Yueh Đức, ñu hriê mdei ti ala čar dap kngư čư̆ čhiăng, ti ƀuôn Čư̆ Knia, leh ñu wĭt phă ala čar Mi, ñu djiê ruă ti boh. Anăn jing ñu wĭt, drei thâo ñu ƀơ̆ng êa drao Yuăn, djŏ êa drao Yuăn, ngộ độc, cực kỳ độc. Snăn jih jang klei anăn, jing êa drao anăn, msĕ si êa drao brŭ êrah. Ung thư máu. Ung thư máu jing msĕ si ñu co bóp jih djăp tim mạch, ñu pê jih, êrah ñu brŭ jih, ti boh ñu brŭ jih, ñu amâo dưi lŏ pơh ôh, snăn amâo lŏ ñu pia hoạt động ôh, tim ngưng đập ñu djiê. Ƀiădah anăn jing ñu wĭt ti ala čar Việt Nam. Bi drei ƀuh si ngă hlei pô snăn mâo amiêt dhă. Ñu jing pô anei jing kahan yang ƀuôn drei dôk hlăm dliê. Sui thŭn leh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75. Hlŏng truh kơ msĕ si ñu djiê ăt thŭn anei mơh. Snăn ăt ruă ti boh mơh. Snăn ñu wĭt mdei dih, amâo mâo ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn. Si ngă drei ƀuh, anăn yơh jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam jŭm dar drei leh. Ti ala čar Mi, ti ala čar Việt Nam. Jih jang phung dua anăn lač jing si ngă drei ƀuh, msĕ si ti ala čar Prăng. Yuăn knŭk kna Yuăn, Yuăn klin, CA ñu, knuă ñu, 70% tar ala čar rŏng lăn. Anăn drei ƀuh jing djŏ. Si ngă, Ih dlăng yơh. Ñu mă, hlei pô ñu mă, ñu mă bắt cóc Trương Duy Nhất ti ala čar Thái Lan, mnuih UN. Thŭn 2018, ñu ba wĭt Việt Nam. Krư̆ Nam Hà, anăn nhà báo độc lập. Thŭn 2018, mlan 3, ñu mă ba wĭt ti ala čar Việt Nam, kơ mĭt pul ah. 2018, 2019. Bắt cóc ti anei. Leh anăn hlei pô, Trịnh Xuân Thanh ti čar Đức, ñu mă ba wĭt ti ala čar Việt Nam, anăn drei thâo jing tar ƀar knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Bi drei ya ngă ñu amâo mă ôh, ya ngă ñu amâo mnah ôh, ya ngă ñu amâo mdjiê ôh, jing ñu dlăng, amâo mâo yuôm ôh, msĕ si hmei hruê anei. Ênoh hmei, ênua hmei, amâo mâo năng ôh, man bi čŏ hră ar ñu đuč, msĕ si blŭ čhul, ênua hmei đơ lir đuč, đơ ktôp đuč, ñu amâo mâo čiăng ôh. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh. Ya ngă, wa ti čar Prăng, amiêt ti čar Prăng, 70 drei tuh ñu lač knuă Yuăn jing djŏ. Leh anăn adei ti ala čar Mi, knuă Yuăn jŭm dar drei leh ayŏng ah, 70 drei tuh, anăn kâo ƀuh jing djŏ, ƀiădah gơ̆ lač jing khŏ. Ih dlăng yơh, amâo mâo mdê ôh hŏng Y-Nuê ngă kŭmpăn. Y-Nuê dôk ngă kŭmpăn yan bhang mlan 3. Y-Nuê lač êa lip brei diih đru ngă hŏng kâo. Ih ƀuh yơh, Aê Diê hưn leh kơ Y-Nuê. Snăn kâo dleh ƀiă bah mă klei Aê Diê blŭ. Ƀiădah Y-Nuê dê Y-Nuê thâo leh. Si ngă ƀuôn sang lač kơ Y-Nuê. Y-Nuê khŏ snăn ƀơ̆ng ŭn mnăm pê, ñu pia mnăm thŭn ƀơ̆ng ŭn êmô kbao. Amâo mâo mni kơ. Ƀiădah truh kơ êa lip si ngă Y-Nuê mă. Êmô ăt sa kăp mơh, êman ăt sa kăp mơh, ala ăt sa kăp mơh, msĕ si ñu pia đa dŏ apan, đa jik krak drŏk sa kăp sa kăp ơi, bơ diñu lĕ. Y-Nuê amâo brei mŭt ôh, yua ya ngă, êgao mmông leh, Y-Nuê brei ngă kŭmpăn, brei ñu đĭ, đru krah, đru mjing, đru ngă. Ñu lač Y-Nuê khŏ mlan 3. Amâo mâo mdê ôh, msĕ si adei ti ala čar Mi. Ñu lač knuă Yuăn ngă kơ kâo mơai. Bi êmut kơ kâo mơai, blŭ ƀai kâo mơai, brei aê jŭ ngă kơ kâo. Hưn hŏng ung ñu. Ung ñu lač amâo mâo djŏ snăn ôh ih khŏ gơ̆. Amâo mâo mdê ôh hŏng Y-Nuê. Ngă kŭmpăn, ƀuôn sang si ƀuôn sang lač. Y-Nuê khŏ leh, Y-Nuê khŏ leh. Ƀiădah leh êa ksĭ lip, ih lŏ akâo mŭt snăn Y-Nuê lač êgao mmông leh, kđăl ƀăng leh. Kŭmpăn kđăl ƀăng leh. Msĕ snăn kơ pčŭ leh. Snăn jih jang klei anăn. Drei mă, drei klei hriăm, drei ƀuh klei mtă mtăn. Leh drei răng dlăng klei ruă kơ digơ̆. Msĕ snăn. Drei thâo yơh, Yuăn jŭm dar drei leh kơ mnuih pula. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn. Ƀiădah drei mâo Aê Diê, drei mâo klei knang, ñu pia mnêč sĕ ala doh sem găm, drei srăng dưi hŏng klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, êlâo mjih mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Snăn lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn yang wang čar Dega.